Happy Sabbath. Leitung bup tuam a om pawlpi mite, Zomipi unau sanggamte, hih lai mun panin ah Happy Sabbath ci-in ah Topa min tawh kong hopih hi. Topa in ama Sabbath ni-a buak van thupha, lei thupha mimal kim tawh tungsak ta hen. Tuni-in nang le ken i lunggulh pen Topa bek hisak ding hi hang. Na dang i lunggulh a le na dangte ngah ding hang a, Topa i lunggulh a le ama kiang pan pai thuphate ngah ding hi hang. A le tuni Sabbath ni-in ah i thubulphuh Lai Siangtho ngai pak ni. Topa in kei a, Topa in ka khuavak le ka honpa hi a, kua kihta ding ka hiam? Topa in kei a dingin mun muanhuai ahi hi. Bang laupih ding ka hi hiam? Late nambat 27, tang 1-na. I Lai Siangtho sim mimal khat ciat tan dingin ah i biak Pasian in ah thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Tu-in ah lunggim mi aw, inn nuam om hi. Thum loin ngak in cih minphatna la sakhawm in ah Topa maipha zong khawm ni le. Lunggim mi aw, inn nuam om hi. Lungkhamna gimnate gal a, lungkhamna gimnate gal a, en in na tunna ding innpi. Kikhel ngei nawn lohna innpi, kua tung nuam lo ding tua lai-a. Ngak in, ngak in, ngak in, thuak in, thum cingkiam kong biak uh Topa Pasian, nangma hoihnate hangin ah Topa, kal khat sung tawntung sepna bawlna pan ahi zongin Topa, hawhna ciahnate pan ahi zongin launa, lihna, dipkuathuaina, sihsiatna siate tawh hong kipelhsak in ah tuni in ah ka muh ngei nai lo uh a thak Sabbath nite Topa, hih bangin ah hunte hong zangsak thei ding le nangmah biakpiaknate pia thei dingin hun pha nong ngahsak manin a masa in ah Topa, nangmah tawh lungdamna kong ko uh hi. Kong kunpih ka mawhna kikhelhnate khempeuh zong a masa in mawhmaina ngahsak ta in. Topa aw, tuni sun tawntung Topa, tua ka kipatna mah bang hun ah a patna panin ah a tawpna dong nangmah in nong kithuahpih inla, hih hun sungah Topa aw, nangmah in phatna lasak nading ahi zongin, gamdang tangthu gen nading hi ta leh, lesson hunte ahi zongin Topa, hanthotna hunpite ahi zongin Topa, a zangkhia ding na tanote mimal khat ciat hong ompih inla, a za ngaite in ah zong nangmah tawh kinai zawk semsemna, Topa aw, nangma lamah khantohna, Topa, kilamthakna takpi in ah ka neih theih nadingun ka hun sungah a patna pan a tawpna dong nong kithuahpih nang le hih huang sungah zong na vantung mite giahphual hong sansak inla, launa, lihna, dipkuathuaina tuamtuamte a kipanin Topa, thusia lasiate khempeuh tawh nong kipelhsak a, ka hun sungah a patna pan a tawpna dong nong kithuahpih a, nong gualzawhpih nang utin ka Topa Jesu min suangin na khut muanhuai sungah hong ki-ap hong san kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, tuni hun zatzia ding tomno cik hong pulak masa ning. Masa in ah Topa min phatna langsak dingin ah sanggampa Tang Hau Mung hi ding hi. Tua khit ciangin Mission News special in ah tuni Lia Dimdim le Lia Sansan te in ah hong genkhia ding uh hi. Mission News khit tak ciangin ah Sia Thang Khek te innkuan in min phatna la hong sa ding a, tua khit ciang lesson ken hong gen ding hi. Lesson khit ciangin min phatna la mah duet Lia Dimdim te unau in hong sa ding hi. Tua khit ciang huam thungetna hi ding a, tua khit ciang Lia Nu Cing in min phatna langsak khit ciangin tuni Topa kammal tawh eite thang pia ding Sia Kim San hi ding hi. Tu-in ah min phatna langsak dingin ah sanggampa Hau Mung Jesu min tawh sam hang ei. Topa min phatna khat nei ning ei. Topa kha tha bek tawh maw? Ci la. Zing khualzin na gam lamah Topa aw, hong ru in maw? Sun ni tum ding len mualdaw kilah hong kia. Sianaw bang lim hong sung hi, inn le lo, tun le zua, lai zong ngai teng. Kawi le von tuang nua sia lianga, sianaw kong ngaih luat man hi. Topa nang tha bek tawh hih ciang kong tung hong sang hi. Zotang bang i damkim nam, no a ding bangmah nei kong ngaih luat man hi. Thu ngen ni lai zom teng aw, ze-etna in hong zawh lo nang, hong honpa kiang thu ngen ni. Zing khualzin na gam lamah Topa aw, hong hu in maw? Sun ni tum ding len Topa nang tha bek tawh i ciang kawmtung hong sang hi. Zotang bang i damkim nam, no ading bangmah nei kong ngaihluat man hi. Thu ngen ni lai zom teng aw, ze-etna in hong zawh loh nak, hong honpa kiang thu ngen ni. Lungdam ei. Happy Sabbath. Tukal Mission News ding a thulu pen bawlung mehtui le Pasian. Nunavut, Canada gama om Shackle Sibanda Camera i thu ahi hi. Ong gen suk pa ning maw. Nunavut pen Canada gambup a a thak pen, a lian pen le a khungnung pen state ahi hi. 1999 kumin a kikipsak hi a, a zai mahmah state hi-in, mi kikol mahmah in tundra minamte teng hi. Mualsang guam thuk lak hi a, paihak mahmah in gunkuang le vanleng bek tawh tua lai kipai thei hi. Tua lai-ah Seventh Day Adventist tawmcik bek om pan hi. Tu-in tua lai-ah Adventist khat ahi Shackle tawh kimu ding hi, i kimu ding hi. Hehpihna tawh nang le nang nong kimeisat phot dia lawm. Kei pen ka min Shackle hi. Nupi khinsa hi-in tapa khat le tanu khat nei ing. Mi 8000 bang a tenna khua hi. Nunavut State khuapi Iqaluit ah nurse ka sem hi. A beisa kum khat lai-in Pond Inlet panin hong tung hi ung. Nunavut State pen a hamsa mahmah mun hi a, inn le lo nei lo tam in gal le sa tamna mun hi. Tua lai-ah Adventist ten bang sem thei ding hiam? Pond Inlet ka tun cil un Jamaica panin Adventist innkuan khat na om khin uh hi. Amau a piang khit uh ciangin ko innkuan bek Adventist ka om uh a, khualai zangah ka teng uh hi. Ka pasal in kumpi nasep sipen a sem a, khuasung buppi ah kei bek nurse ka hi hi. Tua bangin sem lo hi le ung, tua veng sungah bangmah piang lo dingin ka om hi. Tua ka sepna uh hangin huzapna nei thei ka hi uh hi. Tua in ka teci pan nading uh haksa sak zaw hi. Mi pawlkhatte in ka gente uh sang nuam mah taleh, amau hong muanna a met ka dok nuam kei uh hi. Amau hong muanna tungah ka upna uh tawh kisai-in a met ka dok nuam kei uh hi. Tua hi a, kidawm takin ka gamta uh hi. Ahi zongin ka sepkhiat uh khat om hi. Pond Inlet ah numei bawlung club om nai lo ahih manin, kum 9 pan 12 kikal numeite bawlung club khat ka phuan uh a, tua in kim le paam huzap mahmah hi. Khangno numeite lamlakna ngimna nei mel lo, mawk vakvak nawn lo ahihna uhamte in mu ta hi. Numei note in ngimna nei thei ta uh hi. Soccer club ah kisin ding, nekkhawm ding le kilawmtatna nei dingin hong pai uh hi. Club a zat dingin fund zon zia ding zong ka hilh uh hi. Zuak ding moh bawl bek loin idea dang khat zong hong neisak hi. Tua club pen amau a bangin ngaihsun thei-in, ko om nawn loh ciangin a makaih theih nadingun ka hilh uh hi. Tua venga nasep theih nadingin ka sep uh a dang zong om lai a, tua pen ka tate lawmte ahi hi. A lawmte un Friday ni le Saturday nite in ka inn uah hong kimawl theih nadingun hong ngen uh hi. Tua nite in Sabbath kikhopna nei i hih manin naupangte hong pai nadingin ka zol uh hi. Koi bangin Iqaluit le Pond Inlet i saikak thei tam? Iqaluit ah Adventist innkuan tampi om a, tua kilawmtatna in kha tha hatsak tawh tuam mahmah hi. Khat veivei pawlpi mite samin inn ah thu ka ngensak zel hi. Tua lai-a om pen lungmuanhuai ka sa mahmah hi. Iqaluit ah naupang Sabbath le school lesson ka hilh a, uhamte tungah a kisam bangin a huh theih nading uh le a itna a lakkhiat theih nadingun ka hilh hi. Hih lai Adventist pawlpi ah na sunmangte nong gen thei dia? Biakinn khat kisam ung, ei inn bangin i neih theih ding om lo ahih manin na khat peuhpeuh kipatkhiatna lem thei phal kei. A beisa kum tampi lai-a Iqaluit ka zin masak lai-in kikhop nadingin a ki-ap inn khat ah inn nei lote an ka vak ngei uh hi. Sabbath ni-in an ka huan loh uh hangin tua inn nei lo mizawngte in Sabbath ni-in tua bangin kivak cih thei ahih manun hong pai zel uh hi. Tu-a ka kawm uh pen tua zahin gol lo ahih manin mun kicing zo lo hi. Tua ahih manin ka lengla khan sung uh ah ka zang uh hi. Naupang neu pente mi inn khan khat sungah ka kahsak uh hi. A huamte pen biakinn dingin a kawmtawm uh inn sungah kah uh hi. Tua bangin a tuamtuama kikhen loin mun khatah kikhawm khawm thei hi le ung, bangzah takin nuam ding cih ka ngaihsut ciangin ngaklah mahmah ing. Canada gam tawng khat a Nunavut huh nadingin nong phawk manun lungdam mahmah hi. Tu quarter Sabbath 13na i sumpi khenkhat tawh Nunavut a biakinn thak khat i lam huh ding hi. Tua dingin phaltakin nong piakkhiat manun lungdam mahmah hi. Tua teng hinteh, lungdam hi. La hoih mahmah, la zak nop mahmah hong sa ngaihpite ahi zongin, sanggampa Tang Hau Mung ahi zongin ah lungdam hang. Bek tham lo-in ah Mission News kician takah hong gen lia Dimdimte unau tawh zong lungdam thu puak hang ei. Tu-inah i lesson tomcik khat en to pak ni aw. Tukal i lesson pen lesson giatna hong hi leuleu ta in, 2021 zong nuam kei haksa gentheng i cihcih kawmkal in hong bei ding hong hi ziau hi. Kha thum kha li khawng bek om lai hi. Tukal i lesson pen lesson giatna hi-inah i thulu bang hiam cihleh suakta takin tawlnga. Suakta taka tawlnga. Tua pen a uthuai penpen hi mate. Tawlnga pipi suakta lo khawnga tawlnga zong om thei veve maw. Ei, a diaka gam pualama omte bang nasepna pawlkhatte mate, na tawlnga sim thei e mate. Tawlnga pong hang suakta khol lo ding ahi ve. Lawmten na semsem pawlkhat na tawlnga sim. Ahi zongin ah tuni-a i lesson in hong gen nop, hong kuppih nop in ah bang hiam cih leh suakta takin tawlnga cih thu hi. Lesson giatna i thubulphuh Lai Siangtho khat veng sim kik nuam ing. Topa in ka khuavak le ka honpa hi a, kua kihta ding ka hiam? Topa in kei a dingin mun muanhuai ahi hi. Bang laupih ding ka hi hiam? Late dawng 27na tang 1na ahi hi. Hih kammal tunin ei a hi ngiat dingin ah lesson in hong deihsak hi, lesson siapite in hong deihsak hi. David kumpipa Late lai-at pan, Topa ka khuavak le ka honpa hi a, kua kihta ding ka hi hiam? Ka mun muanhuai hi, bang lau ding ka hi hiam? A cih pen tunin ah a bata a sim a lot ngah bek hi lo in ah ei a hi ngiat ding. Mate, tua pen i lesson i deihna hi cih gen nuam hang ei. Tukal i lesson i et tak ciangin ah, ken a nin nin mate a banbanin Sunday, Monday ci-in hong paipih suk daudau kei ning in, a tomin hong gen suk ziau ning in. Kei thangah dan khatin hong gen suk ziau ning in. I et tak ciangin bang hiam cih leh damsakna hi in ah, tua damsaknate pen a kibang vet lo damsakna nam nih ahi hi. Damsakna hi napi in kibang vet lo. A khat pen bang hiam cih leh cina phalua kisa, Jesu kiang zong a zuan zo lo cina pa a kidamsakna. Mate, cina mahmah, Jesu kiang nangawn zuan zo lo damna a ngah pa le a khat leuleu pen mitmuh in ah bangmah a natna kilang lo. Hih ci et leng dam mel mahmah maw? A pualamah a lim bangmah kilang lo, mitmuh a dam mel mahmah napi in a dam het lo khat pa, ci mate, damna a ngahna cih thu a kibang lo damsakna nam nih ahi hi. Lai Siangtho sungah Jesu damsaknate i et tak ciangin a tuamtuam in ah damsakna na pia. Pawlkhatte pen kampau ziau in thu pia ziau, dam o, ci-in dam ziau mate. Kampau in ah dam ziau. Pawlkhatte pen lawng tektek se, lungkim huai deuh le kilawm mate. Lawng tektek in ah damsak. Pawlkhatte leuleu bang ci, thu pia in ah na pai o ci-in ah a paikhiat a dam lo in lampi a paipai kal a dam hi pong lel lai ve. Damsakna veve. Tua bang a damsak ciang a tuamtuam in damsak in ah, a damsak dan a tuamtuam ahih mah bangin minam kim, mivom, mikang, Jews, Gentile cih bang kuamah deidan om lo in ah minam kim, natna nam kim tua banah na damsak hi. Tukal a i lesson i et tak ciangin ah a kibang lo damsakna nam nih cih mah bangin Lai Siangtho Thak sunga damsakna khat le Lai Siangtho Lui sunga damsakna tuate gel en khawm in ah, tha la khawm in ah, lesson tungtawnin Topan bang hong hilh nuam hiam, bang hong gen nuam hiam, bang hong theisak nuam hiam ci-in ah, mate, Kha Siangtho kiangah huhna ngen in lungsim kongkhakte hon in ah, i lessonte i simkhop a leh Topa hopihna aw za takpi ding hang a, tawlngakna man, tawldamna man ngah takpi ding hi hang cih i kiphawksak kik nuam hi. Hei le hih damsaknate tawh kisai en le hang. A khat zawpa, Lai Siangtho Thak sunga damsakna pen cina mahmah Jesu kiang nangawn a zuan zo lo pumzawpa thu hi. Hih pa bangci dam hiam? Damna koici ngah hiam? I theih hi mate. Bang hangin ah a cina hiam? Thei hang mate. Hih pen Lai Siangtho i sim ciang Lai Siangtho lui san a thak mi a tamzaw in sim dingin kei bang ummawh pong e maw. Kei bang ka Lai Siangtho sim kici sin cila Lai Siangtho thak mah sim ka hih ciangin, inah mi khempeuh i theihsa hi. Hih pumzawpa damsakna bang, Jesu inah bangci damsak hiam cih i et tak ciangin ah a pumpi ngiat a damsak ma inah tua sang a thupi zaw khat Jesu in damsak hi. A pumpi damsak nai lo. Ahi hang ama pumpi sang a thupi zaw khat om inah tua pen a kha nuntakna ahi hi. Jesu inah tua kha nuntakna damsak masa se hi. Bang hiam cih leh tua kha nuntakna damsak lo hi, a pumpi bek damsak mawk hi leh bangci ding? Hong na kik zel ding, hong na kik zel ding ahih ciang Jesu in a na kik ngei nawn lo dingin ah damsiangna pia nuam ahih manin ah a kha pumpi a damsak tak ciangin taksa pumpi nam nih damna ngah khawm pah hi. Kha pumpi damsak loin pumpi bek damsak hi leh pen a langbai damsakna a picing zo lo. Tua ahih manin ah tuni-in i phawk dingah bang om hiam cih leh hih i pumpi taksa thuakna sangin ah i kha thuakna pen thupi zaw a, Jesu in hong awlmawh zaw hi, hong kin zaw hi cih maw. I pumpi thuakna pen dah mah hang, kap mah hang, nasa mah hang, i gil zong kial mah mate, zong gim mah hang. Hi mah hi, Jesu in tua zong hong mu mah a, tua sangin ah i kha gimna thuakna pen hong lunghimawh zaw lai hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah kha damna le pumpi damna nam nih in ah mate thakhat thu in ah a double in hong pia nuam lian hi cih lesson tungtawn ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah Jesu in damsakna a piak ciangin ah kha pumpi, taksa pumpi a nih in damsakna pia hi. Tuni-in nang le kei zong pumzawpa bangin ah mawhna hangin ah cimawh in Jesu kiang tung zo loin, thu ngen zo loin, Lai Siangtho sim zo loin, Pasian thugen ngai zo loin om kha hiam? Jesu in ah i pumpi taksa le i kha hong damsak nuam hi. I pumpi, i ci le sa pen hoih kei, zol kei, mam kei, thau kei mah taleng kha cina kihi thei gige hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sim khawng i ut phat nai kei a, mataw, thunget khawng i lawm nai kei leh i kha ci pen a dam taktak lo hi ding ahih manin tuni in ah Jesu in ah nang le kei kha pumpi damna le taksa pumpi damna hong pia nuam hi cih pumzawpa tungtawn in ah gen nuam hang. A khat leuleu en kik le hang Lai Siangtho lui sungah damsakna zaw pen i etteh a natna zong kimu khol kei mataw, den a i gen mah bangin kua hiam cih tak ciangin ah kamsangpa Elijah hi. A bang na hia le i thei maw? Na ngaihsun sin ua le, online pan a ngaihsakten kamsangpa i le a bang na hiam? Den a pumzawpa, pumzaw ci khin ta, mate Jesu kiang zong tung zo lo, a natna thei khin ta. Hih kamsangpa Elijah i le a bang na hiam? Lesson ah i et tak ciangin ah ama natna pen lungkiat natna, lungkiatna hi mawk a, lungkia. Zan ah Zoom ah lawmte khat in a lungkia hi kei vaw, a lau hi zaw vaw ci-in ah maw. Ahi hangin ah a lungkia hi. Mihingte i lungkiat tak ciang bang kici a le? Si nuam hi ziau, i lungkiatte si nuam hi ziau maw. Tua pen ahi ve, Jesu in a hong damsak nop penpen i lungkia, si nuam. Tua a kisihbawlte khawng, inn tung pana tuaksuk ekte khawng, leitung pana tuaksuk ekte khawng, ahih kei leh amah kia a na kikhaisimte khawng pen lungkiatna hang hi gige ahi ve. Tua hi pen, tua ahih manin ah mihingte i lungkiat tak ciangin ah si nuam. Tua hi ciangah Pasian in tua bang ding deih lo in ah, i lungkiat tak ciang ei le kigimsak gawp, kisihbawl gawp ding sangin ah, ama kiang zuan leng, aman ah aw nem takin hong hopih in ah tawldamna hong pia nuam ahihna maw, Elijah tungtawnin ah tuni-in ah lesson siapite in hong phawksak nuam hi. Ama natna pen lungkiatna hi. Koici lungkiat tom gen lehang, Carmel mualah Baal kamsangte tawh hong kidem in ah tom gen lehang, thu hong nget tak ciangin ah vantung pan meikuang hong kiasuk in ah, a biakpiakna khempeuh hong kangtum in ah, amah a kidemna ahih man hong gualzo ahih manin ah Baal kamsang 450 teng hong that hi. Hong thah khit ciang kumpinu pitek khat in ah, nang tua Baal kamsangte na thah bangin nang zong hong kihih tektek ding cih teh. A den a kamsang thahat mahmah 450 a thatpa pen pitek khat lau a hong tai mawk ahi ve. Kamsangpa hi lai mate. Pitek khat lau a tai bek loin bangci lungkia, bangci lungkia ta hiam leh, i Lai Siangtho ah simsim nawn dan i theihsa i teh maw. Bangci lungkiat hiam cih leh, hong tai in ah singkung nuai khat ah mate, po ding a kici singkung nuai khat ah hong tu in ah, Topa aw, kei pen ka pu ka pate sangin ah hoihzaw het keng, ka hoihzawkna khat beek om kei. Tua ahih manin na na ka sepna tua ciang pha zo, ka lungkim ta, hong sisak o. Si nuam hi leuleu. Amah bel kisihbawl sam lo, phadawm bilbel maw. Na kisihbawl leh bel a tuampi khat hong hi ding ahi ve. Lungkia ahih manin ah, Topa hong sisak ta in, pha zo, ka lungkim ta, ka pu ka pate sang ka hoihzawkna khat beek om kei ci-in ah sih ding hong ngen mawk hi. Ahi zongin Pasian in bel, na phal het lo, na phal het lo. Nang na masuan a limci mahmah na sep ding tampi a hoihzaw om lai ve aw. Masuan limci zaw om ci-in ah na phal lo ci ni. In, tua thupiangte gel mate kibang vet lo damsakna, khat zaw pen a natna kimu, Jesu kiang nangawn zuan zo loin damna ngah, khat leuleu pen a natna kimu thei lo. Ahi hang natna mah hi veve, tua pen a damna ngahna. In, hih pumzawpa en kik leuleu lehang, Laisiangtho Thak sung damsakna pumzawpa, ama natna pen bang hanga na hiam? Bang hanga a cina hiam? A Lai Siangtho a simte, a mawhna hang hi ci mawk mate, mawhna hang kici na thei gige. Tua leh tuni-a i kim i pam a natnate leh i mawhna hang ahi diam? Cihnop huai mate, cihnop huai hi. A dawnna zong a tuamtuam in om inteh. A huam kim penpen in dawng leng, ei mawhna hang i nat hun zong om inteh. Tua khit ciang hih tabawa ci mate, hih khuahun zui a hong piang tulai i natnate bang ci ni maw. A gentehna na, zinling cih khawng mate, tuikhang cihte khawng, meikang cihte khawng, tulai Covid te khawng pen tabawa natna ci mai ni. In, dena pumzawpa pen a mawhna hanga cina, a cinatna hang kidong leh bel a gen tha lop het lo de maw. Mawhna hanga cina. In, hih tengah i phawk ding a thupi bang hiam cih leh, Pasian in leitung a bawl cilcil in ah natna satna om kilkel lo, a nuam mahmah, hoih mahmah kim lai pen, galpa in ah, susiapa in ah, na hong semin mawhna hong lut teh natna hong piang. Tua ahih ciangin hih natna i cih pen mawhna hang mah hi veve hi. Maw, tawptawpna a bulpi pen mawhna hang mah hi. Pumzawpa zong a natna pen mawhna hang hi, a mawhna hang hi. A mawhna hanga cinaite zato hoih penpen ah a kilak zong dam ngei lo ding. Mawhna damna zatui om lo ven maw leitungah. Dollar tan bangzah i pia zaw dam lo ding maw kai ve. A tua man mah hong dam lo pah hi ve. Mate, mawhna hanga cina i ciang a damna ding zatui om lo. Dam ngei lo ding pah. Jesu kiang a tun kei ngal leh. Tua ahih manin hih pa hong koici dam hiam i et tak ciang tangthu tawm en kik lehang, mihing li in ah hong zawngin Jesu kiang hong zuatpih uh hi. Hong zuatpih uh teh mi na tam lo sawnsawn. Lungkiat huai mahmah maw. Minam tam lua sawnsawn in ah Jesu kiang tung zo lo, bangci peuhmah ding, ngaihsut uh teh. Ei, inn tungah kahto ni in ah, mate, inn tung khuhna hong in ah, tua luai tawh khaisuk leng Jesu kiang tung limlim le dam in teh ci upna hi mawk ahi ve. Tua ban hong hi uh teh tawpna damna ngah takpi hi. A cinapa sangin ah Jesu kiang a puate upna, mate, lian mahmah. A cinapa a ut mahmah hang, a tua mi liten na tut hang dam tuan kei ni teh ci um kei le puak het lo dih ven maw. Tua ahih manin ah hih mi lite i upna le panpihna hangin ah pumzawpa in ah mawhna hanga a cinapa in damna ngah hi. Mah tawh cancer mawkmawk, tulai natna mawkmawk hi lo, mawhna hanga cina a zatui ding om lo. Covid zong a zatui ding om lo ci veng maw. Mawhna hanga cinapa zatui ding om lo pa pen mihing lite in ah a upna uh tawh Jesu kiang a paipih uh teh damna ngah. Jesu in bang ci a, a kiang a tunte, na hap het lo, no bangci a mi inn khawng, mate, phauhsak a hong nawngkaisak no hiam cin na hap het lo. Mi buai lailai a ci het lo in ah, aw nemno tawh, ka ta aw, na mawhna hong kimaisak hi, ci-in aw nemno tawh na hopih hi. Tuni-in Jesu kiang i zuat naknak ah le, mah tawh, zatui om lo natna i vei ta zongin ah Jesu in, ka ta aw, na dam ta hi, hong ci ding na hi hi. Lunggulh huai mate. Jesu kiang tun ding lunggulh huai mahmah hi. Tulai natnate zong a zatui ding om lo, i dam nading pen Jesu kiang i tun ding, i tun nak ah le Jesu in bel hong cimtak ngei lo, buai lua cih om ngei lo. I hopih hunhun a, ka laih lum khin deuh ngei, a laih khuavak nai kei, khua dam lua, paulap om kilkel lo, hong damsak pah ding, hong dawng nuam ngiat hi mawk ahi ve. Ei mihingte bel tua i pha lo mate. Kei bang nung deuh lawmte khat ka hopih ah le hong dawng mahmah lo. Online lo maw ci le online lua eng kei. Mate, kihopih dang, sep dang nei ahi lam pen kitel mahmah e maw. I nang dawng mahmah lo, hopihpih ni thum ni li bang hopih a sawtna ciang buai lua. Bang hang dawng lo ciah buai lua. Mihing ta lam pan buai lua om ahi hang, Jesu kiangah i pai nak ah le buai lua cih bang peuhmah om ngei lo. Mizawng pen hi ta zong a buai lua i ngei ci ngei lo. Ulian pen hi ta leh kibang. Ei a din Jesu buai lo ngei lo a, zatui om lo natna pen ama kiang i tun nak leh dam pah thei hi ci maw. Lai Siangtho thak sung ah etteh Jesu in ah natna nam tuamtuam mate, na lamdang bawlin a damsak pen 30 val bang, 30 bang om hi ci-in ah Lai Siangtho siamten na ciamteh uh hi. Tua ahih manin tuni-in eite in ah mawhna hanga cina ahi zong, bangbang hanga cina ahi zongin, pumpi taksa cina ahi phial ta leh kha cina ahi ta zongin ah, tuate Jesu kiangah puakin damna i ngahsak ding pen i lesson i hong gen nop, hong deihsak nop ahi hi. Ei dam hi mah ei, hoih mah. Tua tawh lungkim ding lo in ah, ei dam hi takteh, hia a dam lo, a kha a dam lo, Lai Siangtho sim nuam lo, thungen nuam lo mite, biakinn zuan nuam lo mite, pumpi taksa le kha damna ngah lo mite, dena mi lite mah van Jesu kiang zawng in ah va puak in ah, mate, damsakna a pia ding in ah, Pasian in eite hong deih hi ci maw. Tua gen nuam hi. Elijah en kik leuleu le hang, Elijah ta nunzia et kik leuleu tak ciangin ah, ama natna hi leh bang hang, dena pumzawpa bel ama mawhna hang ci ve hang maw. Hih Elijah hi leh tua lungkiat natna pen bang hang ahi diam? A mawhna hang ahi diam? A natna pen lungkiat natna, depression, mate, I get discouraged. Lungkiat natna hi in ah, tulai hih WHO te in ah a kankhiatna uh, a muhkhiatna uh bangci muhkhiat uh hiam cih leh, kum simin ci, kum simin ah mimal million 300 val pen lungkiat natna vei hi ci maw kei. Meimai kei. Covid sang bel tamzaw an um hi. Covid sang kinak lawh zaw ding ai maw. Kum sim, kum sim in ah lungkiat natna a vei a thuak, a gimpi a tawlpi pen million 300 bang om den hi. Elijah zong tua banah lungkiat natna na thuak hi. Ama ngaihsut ah hih ci ummawh gensak pong leng, vantung pan thungen meikuang kiasak, Baal kamsang 450 te hong that khin aite, Pasian in amah humbit le ut ahi mai diam ci kai mate. Amah humbit le ut ahih cianga pitek khat in a to vial khong pen kulsa het lo ding ai maw. Tua ahih cianga Pasian humbit sa lo ahih cianga lungkia hong tai in ah hong si nuam. Pasian humbit le ut, humbit tuan lo, a maipha pe kinken tuan lo ahih cianga lungkia hong tai in ah Pasian honkhia pah lo mawk ahih ciang hong lungkia in ah a tawpnate hong si nuam hi mai ahi ve. In hih takah i et tak ciangah Pasian in ah lungkia in, lungkham in, amah taisan in, gim in, tawl in i tai ciangin ah mate hong honkhia pah lo, hong en phot hi cih maw kimu, hong en phot se. Bang hang ai tam? Hih tengah Pasian zia le mihing zia bel kibang het kei sam in. Gentehna khat bang om hiam cih leh tuikete, mate, tui peh siam ahi zong, siam lo ahi zong khat veivei tui kike thei. Tui i kiat tak ciangin ah tui ke mi pen, a ke nu a ke pa pen bang cia, tui kiat tungah bang cia, thahat lai cianga kitom in ah, mate, tua bangin ah a thahat laitakin ah va hot sawm in ah, va len in va lawng khai leng lau luai cia hong pom cip in ah, i nih ah tui kike khawm in ah kisi khawm hi ci-in ah, uham thuseisate in ah gen in ah ahi takpi hi. Tua mah bangin ah, tua tui kia khat pen honkhia pah lo ding mate, kipekpeksak phot, en phot in ah, a thazawm cianga bangci kihonkhia pan in ah, tua tak ciangah amah la suakta a honkhiate zong bangmah ci nawn lo. Tua mah bangin ah Pasian in ah gim kisa in ah, tawl kisa in ah, i taitai tak ciangah hong honkhia pah lo, hong en hithiat phot in ah, tawpna tak ciangin mate, honkhia pan hi cih maw, Elijah tungtawn ah kimu hi. Hih Elijah koici kihonkhia hiam i et tak ciangin, koici banah suakta takin tawlnga thei hiam i et tak ciangin ah, tua banah lungkia in ah si nuam a om laitakin ah bang hong piang hiam cih leh, vantungmi khat a kiangah hong kilang in ah, Elijah gim lua, gilkial lua, phu khawng vei a lum a ihmu pen hong phong in ah, tho vo, Elijah, tho vo, ci-in a phot tak ciang khuadak ah le a lukhung ah, suang tungah moh le tuilum, mate, tuilum. Tulai siavuanten tuilum dawn ding lim gen mahmah hi ven maw. Tuimin a lum lai, baihsa nam ci mawk e gam sungah maw. Moh le tuilum, baihsa nam in ah, ne o ci, vantungmi in a sawl in aman zong ne. Ciangah gim lua, a gilvah nai lo hiam thei lo, hong ihmu kik leuleu. Tua tak ciang vantungmi in a phong leuleu. Tua ban nih vei hi khit tak ciangin ah bangci, a tha hong dim ta maw. A tha hong dim in ah tua khit ciangin tom gen le hang, tua lai panin ah Horeb mual ah sun 40 le zan 40 hong pai lai, hong tai lai. In ah amah si nuam ah a ngetnget kim lai pen Pasian in ah na pia lo in ah, ei, tua bang ding kei ei, ci-in ah phong in ah, moh le tuilum pia in ah, nih vei tak tua bang nek hi ciang a tha hong dim in ah, Carmel mual ah tai in ah, Horeb mual ah tai in ah, nang si dek buang lo ve, masuan limci mahmah nei lai ci-in, na hih ding na lianpi tampi om lai hi. Syria kumpi dingin ah Hazael sathau na nilh ding a, tua khit ciang Israel kumpi dingin Jehu sathau na nilh ding a, tua khit teh nang za hong laih ding, nang tanga a ding ding Elisha sathau na nilh ding hi. Bek tham lo in ah tua khit ciang nang pen si lo lua kisa, na hingtang a vantung kilato ding ahi ve, ci-in ah mate tom gen le hang. Tua na hi in ah a hingtang in ah si nuam a, lungkia si nuam a hong sisak ta in ci-a Pasian kiang a ngenngen pa pen Pasian in ah a lungkiatna pan hawlkhia in ah tawldamna pia in ah meikuang leng tawh a hingtang in ah sihna ciam kha lo in ah vantungah na na lato hi. Tuni in i lesson panin ah bang phawk ding deih i hiam cih leh, a khatna ah mawhna hong lut tak ciangin ah hih natnate hong piang pan hi a, tua ahih manin mawhna tawh kidim leitungah i om lai teng pen cidam sitset, cidam taktak ding cih bang om thei lo hi. Mate a khatna, ken nisima Lai Siangtho zong sima, sawma khat bek lo, sawma nih, sawma thum zong pia lai a, mate, antan zong thunget zong nei zel buang a, bang hang ka cina hiam, bang hang ka pa si hiam, ka u si hiam, mate, i cih mawk a leh mawhna tawh kidim leitungah om lai ahih manin ah cidam den ding, khansau den ding kici thei lo hi, cih maw, khatna i phawk ding. Tua in ah bang hong pulak, hong tangko hiam cih leh, Jesu in ah hong damsakpa hi a, Satan pen cidamna susiapa hi. Mawhna tawh kidim leitungah om ahih manin ah bangzah takin antang thunget i nei ta zongin, Lai Siangtho i sim ta zongin ah cidam den ding kici den ngam lo hi, a khatna. A nihna bang phawk ding deih leuleu hiam cih leh, mawhna tawh kidim ah leitung om ahih manin ah kicina ding ahih manin cidamna thupuak a gen dingin ah Pasian in Seventh Day Adventist te hong teel hi. Mate, tua khat i phawk mahmah ding. Health message, mate, a puak ding Adventist te hong teel, hong koih. Tua manin ah Ellen G. White tungah tuma kum 100 val lai na lak khin. Tom gen pak leng, lep pak le hang ci-in ah, a ban tuma kum 100 val lai a, tuate ne lo ding, tuate ne lo ding ci-in ah na gen in. Tui min dawn bang ci pak ni ei. Tun bang ci, mi kim in dawn hi lalai maw. A hun hong tun teh mi kim in dawn. A hang, en tuma kum 100 val lai a i tangko, i dawnsa, i zatsa. Tua ahih manin ah natna om ding ahih manin Pasian ah SDA te pen cidamna thupuak nasep a sep ding hong teel, hong koih hi, cih maw. A thumna a zom ah, tuni-in hih tukal lesson sunga cina nihte gel, pumzawpa ahih kei leh Lai Siangtho Lui sunga mate, Elijah dan lungkiat natna a vei, tuate gel ah ei koi zaw i hi hiam, mate. Pumzawpa dan maw, Elijah dan maw, bangbang hi ta se leh, bangbang hi ta se leh Jesu in ah damsak lah natna nei lo hi. Ama kiang i zuat nak leh kitaklah lua, buai lua, busy lua ci bang om ngei lo a. A laisai, phone lai hat kei lua ei. Mate, ka lai uh hat kei lua ei, guai ko na auh mai nung ei, cihte pawl om lo Jesu a. Busy lua, lai hat lo, connection hoih lo ci om lo. Bangbang natna i vei ta zongin ah Jesu kiang i koh nak leh aman buai lua ing ci ngei lo in ah tawldamna hong pia nuam den hi. A zom ah, Jesu in ah i pumpi kitangsapna sangin ah i khalam kitangsapna lunghimawh zaw hi, cih maw. Tua khat, en pen i pumpi a ding lunghimawh zaw den kei e maw. In ah biakpiakna bawl kei, in ah thugen zong ngai man lo, in ah nek ding teng buai bawl a kitaklah kei. Thunget laitak nangawn dai man lo. Hi mawk hi ve, hi lo hiam a tawh. Tua zong pen i phawk ding thupi veve sa hi. Jesu in ah i pumpi taksa ding sangin i kha ding lunghimawh zaw hi. Ahi zongin ah aman a langbai a damsak tawh leh i kha hong damsak leh a nih a dam khawm pah hi leuleu hi. A tawpna i kiphawksak nop in ah bang hiam cih leh, Tuni-in den a i gen mah Adventist-te pen cidamna nasep a sem ding, cidamna thupuak a tangko ding a Pasian hong koih hong teelte i hi hang i cih mah bangin pumzawpa mihing lite in ah hong pua in hong zawng in ah Jesu kiang hong tunpihte damna hong ngah mah bangin tuni-in nang le kei eite in ah mawhna hanga cinate zong, bangbang hanga cinate zong, pumpi taksa cinate zong, kha cinate zong in ah tuate pen Jesu kiang tunpih in ah damna a ngahsak ding in ah Pasian in hong deih hi, i lesson in hong deih hi, hong gen nuam hi, ci tua teng kiphawksak nuam hang ei. Tua ahih manin tuni-in mawhna hanga cina i ta zongin i natna pen a zatui om lo phial hi mah ta leh Jesu kiang i tun nak leh pumpi le taksa kha damna ni-in kingah khawm thei a, ei bek dam lo in ah midangte damna a ngah ding in ah Jesu kiang a puak ding ngiat in ah, mate, midangte Jesu kiang a puak in ah kha damna le taksa damna a pia ding in ah Jesu in ah eite hong sam hi, hong kun hi cih tua teng i lesson tungtawnin a gen hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno nei pak ni. Pa Pasian, hih ciang nong tonpih lungdam ung. Tuni-in kicing lopi siam lopi in nangmah kammal lesson tungtawnin ka pulak ka genkhiatte uh a hoih a pha sun thupha hong piaksak in. Kha Siangtho in thuhoih thumaante thuthukte ka lungtang guanin nangmah hopihna ngahsak inla, o Pa Pasian, nangmah khephung hong zuanin mi tampi tak nangmah khephung hong puak in ah nangmah kiang pan hong pai tawldamna taktak a ngahna ta teng hisak in. Ka neih lai hunte nong ompih lai nang Jesu min tawh lungdamna ko in thungen kia vung Pa Pasian. Lungdam hang ei le. Tu-in ah minphatna langsa ding in ah Lia Dimdim le Lia Sansante Jesu min tawh sam kik hang ei. Cano Khuabai cih la tawh Pasian min phatna nei nuam ung. A huam thungetna le sumpite apna nei ni. Topa mai-ah kun ni. Leitung vantung na khempeuhte bawl a, mihingte mawhna ka puk uh ciangin ah it tawp lo a itna tawh hong tankhia ka biak ka Pasian, tuni in ah Topa kicing lopi mah in ah Topa hong pai kik hi ung. Na maipha hong zong hi ung Topa. Lungdam thu koh ding tampi om a, ka thungetnate uh Topa, nangmah hong dawng hong za ding ka Pasian kong neih man un ah ka lung uh dam hi. Ka nuam ni, ka dah ni un ah Topa nangmah kiangah kong pai uh a, tuni in ah Topa Pasian, na Sabbath tawldamna, suakta taka tawldamnate Topa, na tanote khat ciat nong piak nangin ah Jesu min tawh kong ngen masa hi. Topa Pasian, tuni in ah a diakdiakin ko Malaysia om Zomite ading gambelte Topa nangman thupha pia in ah cidamnate nong pia a, himahleh tu laitakin ah natna satna tam in ah Topa Pasian, natnate thuak in ah om hi ung. Hong taisan lo ka Pasian nangmah na hi. Bek tham lo in ah Topa, gam makaite kikhel in ah tuni mahmah in ah Topa Pasian, Prime Minister thak in ah kamciamna nei ding hi. Topa Pasian, nangman thupiang khat hihte khempeuh na theih loh khat zong om lo a, na tanote hong taisan ngei lo ka Pasian in ah kote adingin ah a hoih makai Topa nangman hong pia ding cih lametna lianpi tawh nangmah khutsuak kong ap hi. Kote hong don hong it, Malaysia gam a khangtosak, Malaysia gam a daisak le a nuamsak, thupha a ngahsak makai Topa nangman hong pia ta in. Topa Pasian, UN lamte zong ka phawk uh hi, nangman ompih in, nangman thupha pia in. Tukum sung petmah ahi zongin ah Topa, nangman lampi nong hontohsak a, gamdang ka tup ka sawmnate uh Topa, pawlpi mite ahi zongin ah, ka tun theih nang un ah nangman lampi bawl a, a sem a bawlte thupha nong piak ngiat nang nangmah khutsuak kong ap hi. Topa Pasian, midang gamah gambel in ah ka om laitak un ah Topa, ka nusiat uh Topa, ka u le ka nau, ka nu ka pate omna Kawlgam ka phawk zel uh hi. Buaina mailam hun ah Topa Pasian aw, maingat ding hi ci-in ah mite in ah a gen laitakin ah, hih buaina in ah Topa, na tano nangmah hong muangte sukha lo in ah Topa, nangman gam kikhelna le Topa kumpi hoihte, makai hoihte Topa nangman piaksak in. Natna satna thuak Topa, na tanote zong Topa, nangman damnate hong piaksak in. Topa, pawlpi sungah nangman thupha hong pia in ah, pawlpi ka pun theihna uh lam khat ahi Topa, nupi naupaite ka phawk uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, nupi naupai hi, Nu Lun Nu, Nu Lun Bawi, Nu Lu Lun, Nu Huaipi, Nu Niang Boihte le a dangte zong om kha ding hi. Topa, a naupaite uh cidampi in ah, a sawt lo in ah Topa Pasian, naute a suah ciangin ah zong sum le pai ahi zongin ah Topa, nangman a kisam bang Jehovah Jireh na hihnate Topa nangman kilatsak nang nangmah khutsuak kong ap hi. Nangmah Kha Siangtho in ompih in, makaih in, nangmah khut sungah kong ap uh a, tuni in ah Topa Pasian aw, dam lo ka phawk uh ahi Sianu Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Suan, Pa Thang Khan Lal, Nu Gel Cing, Pa JK Lianpi, Siama Hau Nu, Pi Dim San, na tanote Topa, US ah pawlkhat om in ah, Malaysia pawlkhat om in ah, Kawlgam ah pawlkhat om, mun tuamtuam ah om a, bek tham lo in ah Topa, a natnate uh zong a tuamtuam hi Topa. Himahleh a damsak thei, natna namkim a damsak thei siavuante siavuan nangmah bek na om manin ah nangmah khut sung ap hi ung ei. Topa Pasian, nangman damnate hong piaksak in, nangman thupha hong piaksak in, Sabbath damna, lungsim suahtakna, taksa suahtakna, lungsim damna, taksa damnate na tanote tung mahmah nangman nong piaksak ta in. Topa Pasian, thongkiate zong ka phawk uh hi. Kote hih bangin ah suakta takin ah nangmah biakpiakna nei thei hi mah le ung, thong sungah a om Topa na tanote, Kawlgam panin ah Tangpau Zamung, Nu Parte te ahi zongin ah, Malaysia panin ah Pa Tang Do Khan Mang, Tang Thang Kap Tuangte ka phawk uh hi. Topa Pasian, thongkiate ahih leh taksa suakta lo in ah Topa, an zong lim lo in ah, khuavut khualumte Topa Pasian aw thuakin ah om uh hi. A gentheihnate nangman na thei hi. Himah leh thong sung panin ah natna siate ngah lo in ah cidam in ah Topa sawt lo in ah suakta a, suahtakna a pian nangmah hong phawk leh Topa nangmah a dingin ah a kipia dingin ah Topa na tanote nangman tu mahmah in ah thupha pia in ah ompih ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, hih bangin ah hun pha hun kilawmte nangman nong pia a, biakinn tung thei lo himah leh ung citak taka Topa Pasian aw, sawma khatte, lungdam kohna sumpite, citpiakna tuamtuamte, numei lawmbawmte tawh Topa nangmah hong it hong phawk a, biakinn hong tunsak na tanote khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah hih sumpite nangmah khutkuak muanhuai sungah kong ap hi. Topa na minthan nang, na gamzai nangin ah Topa Pasian nangman hong piaksak in, hong thupha hong piaksak inla, a pia na tanote neih man hi lo, nangmah hong it man ahih manin ah Topa a piakkhiatnate uh guaksuaksak lo ka Pasian, nangmah na hihnate a thakin ah na tanote tung mahmah nangman hong kilangsak in. Lungdam ung ei Topa Pasian, ka hunte uh a ban ka neih lai uh nangmah phatna la a sa dingte zongin ah nangmah thu a tangko ding Topa Siat Kim San mahmah nangmah Kha Siangtho in ompih in. A za a ngai na tanote a dingin ah Topa kilamthakna kammalte na tapa tung mahmah panin ah Topa hong gingkhia a, na Kha Siangtho in hong ompihna leh tuni tu hun vai khempeuh ah Topa nangmah Kha Siangtho in nong ompih a, nong makaih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. A huam thungetna le sumpite ngapsak pastor pa tungah lungdamna ko hang. Tu-in ah Pasian phatna nei thei dingin ah hun manpha hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Nangma sung cih tawh Pasian phatna hong nei ning ei. Lungdam mahmah hang ei. Topa'n a minthanna dingah tan hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah Sia Kim San eite khan hong vak ding Jesu min tawh i sam a, aman hun zawh lungdam koh thungetna tawh hong zomto suak ding hi. Jesu min tawh Sia Kim San sam hang ei le. Kiza mai sia. Inn panin ah a hi thei bangin ah hong vaihawm suak kik ing. A aw khawng kiza lo zel, siang lo zel cih khawng a bia zong zasak kik un cih a masa in ah gen nuam ing ei. Tuni pen zanin ah ka nasepna panin ah ka ciah lian dih tak ciangin ah sai bel hong lian nai lo. Ka pu in bang ci hiam cih leh, zing ciang nang kikhawm dih maw hong ci ai ve. Hong ci na kei zong a kikhawm lo dih na Zoom, tua bang man ah Zoom pen nai 2 panin ah, 12 panin nai 2, nai 2 lang ciang om hi ci na Zoom tu dih hi hong ci na ka gen a. A taktakin tu laitakin ah ka lungsim sungah pen zing ciangin ah hun zang dih ka hi ciangin ah biakinn pai dih cih pen ka ngaihsut hi. Biakinn mah ah hih bangin ah thu gen dih ci-in ah ka ngaihsut hi a. A hiang ka kam pan ah a pusuak kha in ah bang hiam cih leh, aman biakinn pai dih na hiam, biakinn ka pai thei ta hiam ciang tak ciang kei zong biakinn pai lo dih, Zoom tu dih ci-in ah ka pu kiangah na na gen hi. Hih zawh ka ciah khit a sawt lo in ah, inn panin ah siate hiah Mangpi, mate Mangpite in ah, meileng tu bang tu bang hi, khua sungah KL ah bang tu pai buaina om hi ci-in ah hong gen tak ciang ah kei zong, tu zawh lian le siapan zong ho ai ciang ah kiho ho, kiho ho in ah tu khit tak ciang ah inn panin ah a hi thei bangin ah hong zang mai ning ei ci-in ah tu tawh, inn panin ah a hi thei bangin ah Topa kammal gen khia ding hong kipan hi. Tuni pen hong gen sa mah bangin ah kei pen thugen la siam lo, lasak la siam lo in ah, la khawng sak ah kituah loh se sangin ah thu Lai Siangtho kam khat kam nih sim leng zong hoih zaw inteh cih tawh hih bangin ah kei hong dingkhia hi. Ina i hunte i kipat ma ina a masa ina thungetna tomno khat nei pang ni. Ina tawh kidim kong biak uh Topa, hun sia kawmkal paninah tuni ina online paninah nangma kammalte pulak thei dingin keimah kicing lo, mawh nei khial nei, kicinna nei lo na ta tunin nangma kammal thu siangtho a pulak ding zong a kilawm lo phial a, nangma kammal pulak ding inah kong dingkhia hi. Na Kha Siangtho in nong ompih kei leh ko mihingte i kiginna bek inah bangmah hi lo ding hi. Tuni in kei a kiging hi a, a pulak khia ding nangmah Kha Siangtho hong hi inla, tuni in hih lai-ah online pan, Zoom sung panin hong tu a ngaite i lunggulh le kitangsap kammalte nangmah Kha Siangtho ngiat in pulak inla ka zat ding uh hih van, set vante a kipan online te dongin ah Topa nangmah in thupha nong piaksak a, bangmah nawngkainate om het loin a hun a pat a laizang a tawp dong nong zawhpih ding uh utin suan le bawn nang nei lo sina pantankhia ka Topa Jesu khat bek min suangin ka hun ka vai ka nuntaknate nangmah khut sungah kong san Topa Pasian aw. Amen. Ai le. Ai le, lungdam mahmah i ngei tuni-in ah. I kikup dingin ah thunu khat kong telkhia a, tua i sim ma-in ah tuni-in ah i thulu ding pen Khristian nuntakna, mate, Khristian nuntakna cih thulu tawh kikum khawm nuam hi hang. A masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. I thubulphuh in ah Lai Siangtho Korin tu nihna lian 5 a neu 17. Korin tu nihna a lian 5 a neu 27na. 17na, sorry. 17na hong sim nuam ing. Tua ahih ciangin mi khatpeuh Khrist ah a om leh amah piansak thak ahi hi. A lui pen beimang a, a thak a tung zo hi. Lai Siangtho a dangte a en leng a lui nate kikhel in ah a thak a piang zo hi ci-in ah Lai Siangtho dangte a at hi. Mun khat hong sim lai ning. Timote nihna a lian 3 pan, a lian 2 a neu 3 panin ah 5na hong sim nuam lai ing. Timote nihna a lian 2 a neu 3 panin ah 5. Khrist Jesu galkap hoih bangin haksatna kote hong thuakpih in. Galkap nasem mi kuamah in tangpi vai saipih loin amah a makaih mangpa a lungkimsak nuam hi. Tua mah tawh kibangin kidemna sung kihel mi khatpeuh in kidemna ngeinate zui-a a dem kei leh a gualzote ngah lukhu a ngah kei hi ci. Panin ah 5na i et tak ciangin ah Khristian nuntakna ah i nuntakpih ding, i zuih ding om hi. Mi pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh, Khristian nuntakna um peuh leng ci-in ah mi tampi takin ah upna bek mah ci-in ah na gen hi. Hih lai-ah Paul in Timote nihna sungah bang ci hiam cih leh, kimawlna ah a kimawl mi khat in ah kimawlna i thukhunte a zuih kei leh, tua mipa in ah kimawlna ah pahtawina minphatna ngahte i lukhu ngah lo ding hi ci-in ah Paul in na gen hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna ah Lai Siangtho in ah i zuih ding, i nuntakpih ding tampi tak hong gen hi. Hih lai-ah galkap a neu 3na sungah galkap tawh Paul in ah hong gente hi Khristian nuntakna pen. Leitungah i theihsa mah bangin galkap khat ahih nak leh bang kisam hiam cih leh thau a neih kul hi. Mate galkap khat in ah thau nei. Tua ahih manin ah thau pen gal a zawh nadingin ah, galte kap nading, amah a langdote nan nadingin ah galkap khat ahih nak leh thau khat a neih kul hi. Tua ahih manin ah ei zong Khristian khat i hih nak leh bang kisam hiam cih leh i nuntakna ah i thau ahi Khristian khat a dingin ah Lai Siangtho simna, Lai Siangtho bu. Khristian khat hi gige in ah Lai Siangtho bu zong nei lo cih pen Khristian taktak ci leng kikhial lo mai ding hi maw. Tua ahih manin ah Khristian i hihna in ah, Khristian nuntakna in ah a masa in ah i galdo nading ahi maw, Lai Siangtho a nei bek hi lo in ah Lai Siangtho a sin, a lihla Lai Siangtho banga nungta i hih ding kisam hi. Khatvei lai in ah ci, humsel khat om hi ci ve. Humsel khat ah nupi pawlpi, Khristian nupi khat in ah pai in ah Lai Siangtho pua hi. A humsel a man tak uh ciangin ah ciah pah vingveng in ah a Lai Siangtho bu nangawn mangngilh ci hi. A siapa in ah tua nupinu kiangah bang ci hiam cih leh, "Ei lawm aw, na Lai Siangtho mangngilh ci," ci in ah a gen tak ciangin ah, "Phamawh kei sia, mai nipi ciangin ah hong manawh kik lel ning ei," ci in ah gen hi ci ve. Cinopna ah Khristian nuntakna ah a kisampi pen in ah gal, Paul in galkap tawh a gente mah bangin galdona ah, Khristian galdona ah a kisam ahi Lai Siangtho kammal, Lai Siangtho simna, Lai Siangtho banga nuntakna mate nakpi takin kisam hi. Hih nupinu in ah gentehna khat hong gen lai leng i zakzak sa. Ni khat ni in ah ci, nupi khat, a pawlpi pastor pa khat ci, a pawlpi mite in ah inn thunget sam hi ci ve. Inn thunget sam in ah a sapna mun, a sapna ah, pastor pa i tutna ding sabuai gei ah, a pastor pa love gift ci ni, love gift a piak ding pen a sabuai gei ah koih in ah tu dan in ah nusia hi. Hun hong pai to, a hunte zong man ta in ah, a hunte kipat sung in ah a siapa in ah ci ve. A sabuai tungah tui buasak in ah, a tu a sum a kawt ding lau ahih manin ah, a sabuai tungah om Lai Siangtho, a inntekte i Lai Siangtho bu sungah guansak ziau hi ci. A guansak ziau tak ciangin ah, a hun hong man ta ci ni. A hun hong man ta in ah, a siapa zong ciah ta, a inntekte zong bangmah lah gen ngam lo mate. A siapa zong ciah ta in ah tu bangin ah, a khonung ah bang ci hiam cih leh, a siapa biakinn ah zong tu innkuante maw, innkuante hong kikhawm nawn lo. Hih bang siapa peuhmah mawk pen mate, sum nangawn guliang lawmlawm ci-in ah a siapa mawhsak in ah, a tua kipan pen hong kikhawm nawn lo. Ni khat a sawt sim pian khit, a kum sim pian khit, a kum a sim khit ciangin ah, a siapa tawh kimu kik in ah, a siapa kiangah, "Siapa, kong kikhop lohna hang uh thei ni teh maw?" ci-in ah, tu bangin ah na na gen a. A na gen tak ciangin ah, a siapa in bang ci hiam cih leh, aw, mawtaw, amau zong a gen, a siapa in a dawn ma in ah bang ci hiam cih leh, Nunga inn ah an nei a mate inn thunget a kong pai kong sak un ah siapa dia love gift ka koih mate sabuai tunga om pen na om kei maw, tua ni lah nang lo buang kuamah hong hawh lah om lo ci-in ah tu bangin ah na na gen hi. Aw hi mah a maw taw. Ken tua ni in ah hih tuibua ahih manin ah sumte a kawt ding lam in ah tua laibu sungah ka na koihsuk ziau hi ven ci-in ah a siapa in ah dawng hi. I cih nopna ah a kum a sim bang pen Lai Siangtho sungah tu sum om pen mu lo ci mawk pen Khristian khat in ah Paul in ah galkap ci-a galkap bangah a gente i gal i thau ahi Khristian khat in ah Lai Siangtho i sim lo, sim lo hi, tu innkuante in ah Lai Siangtho sim lo hi cih pen kilang mahmah ei ve. A siapa in ah Lai Siangtho sungah zepsuk ziau in ah tu dan ah a na koih ah a gen ciangin ah mu pan ci mawk pen Khristian khat i hihna ah i galvan a i thau ahi hong dote i nan zawh nading, dawimangpa thaltang lengte i nan zawh nading ah Lai Siangtho simna i neih den ding pen nakpi takin thupi hi. Khristian khat i nuntakna ah a kisam mahmah thu khat hi cih pen a thu masa in ah gen nuam hi hang. Khristian i suahtak ciangin ah a diakdiakin ah Khristian sungah Pasian sungah i ki-ap nop, i kipiak nop hun tak ciangin ah bangci hiam cih leh dawimangpa in ah i tungah na nakpi in hong sem nuam phadiak sa hi. Tute i nan zawh nadingin ah Pasian in ah Lai Siangtho kammal tawh i nan zawh nadingin ah hong na hilh na hi hi. Tuni in ah hih Khristian nuntak zia cih tawh kisai in ah a thulu thum khawng tawh maw, thulu thum khawng tawh kikupsuk dingin ah tel ing. Thugen ciang ah ka gen sel sa thei mah bangin ah hun pen hong sau het lo ding hi maw. Siam lo ka hih manin ah a thugen dan zong hong kitukalh gawp thei, hong tai gawp khawng, hong hilh gawp khawng banga kong gen khak le zong a kuamah tekin ah hong it man le a thugen a siam loh man hi e ci-in ah nong na telsiam un. Khristian nuntakna ah dena Korin nihna a lian 5 a neu 7na sungah bang kimu thei hiam cih leh a luinate, i pumpi ngiat mahmah zong, i gamtat i luheng mahmah zong kikhel ngiat ding. A luinate kikhel in ah a thak a suak zo hi, a thak a piang zo hi ci. Khristian nuntakna ah bang kisam hiam cih leh nuntakna, upna tawh nuntakna. Thu ka gen ciangin ah, upna tawh kisai ka gen tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah nih pen pakta mahmah se hi. A khat ah bang hiam cih leh Abraham upna. A nihna ah hih Daniel te lawmta teng i upna. Thu ka gen tak ciangin hih Daniel te teng le Abraham i upna pen pakta phadiakin zong hel den pian, hel den pian hi. Hih upna Khristian khat i hih tak ciangin ah upna tawh nuntak ding, upna tawh kalsuan ding pen Khristian khat i dinmun ding ahi hi. Dena i sim Korin nihna lian 5 neu 7na sungah, a neu 7na hi zaw in, muhna tawh hi loin upna tawh a nungta hi ci. Korin nihna lian 5 a neu 7, dena pen i thubulphuh pen 17 maw. Muhna tawh hi loin ah upna tawh nungta hi ci. Khatvei lai in ah ci, pastor khat le tangval khat ci. Tangval khat biakinn ah hong kikhawm in ah, biakinn sungah pawlpi mite a et tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, kikhop kawm in ah bang teng mu hiam cih leh, a kiho supsup, thunget ciangah a pu suaksuak ahi zongin, a phone khawng a toktok cih bang ahi zongin ah, a muh tak ciangin ah, a mit dongsa ahih manin ah, a pastor pa kiangah hun man ciangin bang ci hiam cih leh, pastor pa aw, kei pen tuni a kipanin ah hih i biakinn ah hong kikhawm nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hiah, na pawlpi mite, i pawlpi mite mate, kikhop kawm takpi in ah kiho supsup, thu zong ngai lo in ah phone khawng toktok tu bangin ah om hi. Tua ahih manin ah kei tuni a kipanin ah hih biakinn ah hong kikhawm nawn lo ding hi, ci-in ah pastor pa kiangah hong gen hi. Pastor pa kiangah hong gen tak ciangin ah, pastor pa in bang ci hiam cih leh, Tangvalpa aw, thu khat kong gen, kong dong thei ding hiam, nong sepsak thei ding hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah hong sepsak thei mah ning ci-in ah pastor pa in bang hihsak hiam cih leh tangvalpa kiangah tui hai khat in ah va la inla, a dim sitset in ah tawi inla, tu-in ah tawi kawmsa in ah biakinn ah, biakinn vial thum va kimkot in ci-in ah tua tangvalpa sawl hi. A na sawl tak ciangin ah tangvalpa in ah hong hih, vial thum hong kileh. Pastor pa kiang tun kik tak ciangin ah pastor pa in ah, bangci tangvalpa, hih vial thum na kileh sungin ah bang na mu hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah, bangmah mu keng, hih ka khut a ka tawi hai pen, hai sungah tui ka buatsak loh nadingin ah deihtakin kidawm takin ah ka pai a, khat zong ka buatsak kei hi ci-in ah pastor pa kiang a gen hi. A gen tak ciangin ah pastor pa in bang ci, tu mah bangin ah biakinn sung khawng tu bang na muh pen nang zong nang le Pasian tangtakin ah kizomin, mate, nang le Pasian na kizopna tangtakin kizomin na kim na pam ah, mate, bangmah khuakha loin hi lecin hih mite i gamtat siatna, gamtat hoih lohnate mu lo ding hi teh ci. Cihnopna hih lai-ah upna hong thanemsak thei pen leitungah i et tak ciangin ah, i pawlpi mite khawng, i innkuanpih, i sanggam, i zi, i tate khawng zong na hi thei kha mah hi. Ahi hangin ah tute en loin, en loin cih tak ciangin ah i kim i pam a thupiangte en zaw loin ah, maw, ei i upna Jesu tawh i kizopnate khahsuah loin i om tinten ding, upna tawh i dinkop ding pen nakpi takin ah thupi hi cih kitheisak nuam hi hang. Job nuntakna en le hangin ah ama upna a etteh huai ahih dan ci ni. A it mahmah a zi in ah na Pasian samsia inla, mate, sisuk mai ve cih pen i it mahmah i zite kam panin ah za mawk hi leng bangzah ta in ah i thanem ding hiam? Upna i cih in ah tu bang na hi hi. Job in ah Pasian kiang panin ah a hoih sang hi hang, a sia zong i san ding mah hi. I nu sung panin ah guaktang ni piang a, Pasian guaktang mah in ah i ciah kik ding hi ci-in ah Job in ah hih bangin ah a kammal kimu thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah i kim i pam i khuakhat tak ciangin ah lungkiatna ding, lunggimna, singimna ding vive om hi. I kim i pam tawh nungta i kalsuan ahih leh i upna pen a kiam thei ding dinmun na hi lua hi. Hih lai-ah i etteh ding, i tengkhansa i lak theih dingin ah i theihsa ahi Peter. Mate lian 14, a neu 22 panin ah 33na sungah en leng ah Peter tui tungah a paina thu kimu hi. A tomin gen sung leng i zakzaksa, i theihtheihsa ahih manin ah Peter tui tungah paisuk, pai in ah Topa Jesu in, Peter in, Topa aw, nang na hih leh kei zong nang dan in ah tui tungah paisak in ci-in ah a na nget tak ciang Topa Jesu in zong hong pai in, ka kiangah hong pai in ci-in ah a na gen tak ciangin ah Peter zong gunkuang sung panin ah tuaksuk in Topa tangtakin en gige in ah kalsuan tak ciangin ah tui tungah mihing dinmun tawh a hi thei ngei lo dinmun, tui tungah pai cih mawk pen a hi thei lo dinmun pen Jesu umin, Jesu mitsuan in ah a pai tak ciangin ah tui tungah pai thei takpi mawk hi. Ahi zongin ah a kim a pam a tuihualte, huihpite a na et tak ciang, a muh tak ciangin ah bang ci, Topa Jesu mitsuan loin, Topa Jesu tangtakin en nawn loin a kim a pam a tuihual le huihpite, ze-etnate a muh tak ciangin ah tui sungah tumsuk hi. Tua ahih manin ah i upna hong kiamsak thei ahi i kim i pam a thupiangte tawh a nungta hi loin, hiah Paul i gen mah bangin Korin 2na lian 5 neu 7na sungah muhna tawh a kalsuante hi loin upna tawh a nungtate i hi ding pen nakpi takin ah thupi hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. A nihna ah Khristian nuntakna i cih in ah bang hiam cih leh a kisik kik nuntakna hi. Kisik kik nuntakna. Leitungah teng i hih manin ah kimawh thei, kikhial thei ahih manin ah Pasian in ah Late 51, tang 10 le tang 7na ah bang ci hiam cih leh, a kisik lungsim na simmawh kei ding hi ci. Kisikna lungsim tawh Jesu kiang a zuan mite pen Topan mawk suaksak lo hi cih pen kimu thei hi. Isaiah 57 a neu 15na sungah a kisikte le a kiniamkhiatte tawh, kiniamkhiatna tawh, kiniamkhiatna lungsim neite tawh ka omkhawm hi ci-in ah Pasian kammal kimu thei hi. Isaiah lian 57 a neu 15na ah kisik a kiniamkhiatna lungsim a neite tawh Pasian in ah ka omkhawm hi ci. Lungdamna thubul lite sungah a mun lian tel keng in ah, tu sungah mizawngpa thungetna ci ni maw? Tulai zong kimu thei hi. Kiniamkhiat taka thungen le kiphatsakna tawh Pasian kiang a zuante i nuntakna sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah kisik kikna lungsim, i mawhnate kiphawk a, mate, kisik kikna lungsim le kiniamkhiatna na tak tawh ama kiang zuan a, a paite pen Pasian in ah amaute tawh ka omkhawm hi ci-in ah na na gen hi. Samuel nihna a lian 11na a neu 1 panin ah en suk leng bang kimu hiam cih leh, David kumpipa. David kumpipa pen hih lai mun santakah Bathsheba le David kumpipa tangthu kimu thei hi. Hih laitakah i et tak ciangin ah a lamdang mahmah hih tangthu pen i theihsa hi. Bathsheba pen Uriah zi hi. Mate, i theihsa mah bangin ah Uriah i cih pen a galkap citak mahmah ahihna pen kimu hi. A thu gen to diatduat nawn kei ni in ah, hih lai mun santakah David kumpipa pen mawhna lianpi khat na na bawl hi. Numei tawh mawh, a mawhna en leng a tampi tak hi. Mi that hih bangin ah Pasian i deih loh, Pasian thukham tawh a kituak lo, maw, Pasian thukham tawh a kituak lo mawhna lianpi pen hih lai-ah David in na na bawl kha hi. Hih lai-ah kong gen nop khat, i thu tawh zong a kizawi tawn kei zongin, kizawi tawn zong kizawi tawn mai ci ni. Hih lai mun santakah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, hih Bathsheba pen zong khial ci ni. David zong khial kei muhna maw? Cinopna ah biakpiakna lian bangah hih lai bel biakpiakna hi sam kei in ah, David kumpipa cimin ah a kumpi inn tungah a vah laitakin Bathsheba a kisil mu ci e. Hih a muhna panin ah a lungsim sungah bang om hiam cih leh mawhnopna lungsim om pah. A nasemte kansak pah. Hih lai mun santakah ka gen nop in bang hiam cih leh, i Khristian nuntakna ah a kisam mahmah ka sak leh, a sia tampi takte in zong gen khin in cin, biakpiakna diakdiak bangah nikten puan silh pen nakpi takin ah Khristian nuntakna ah kisam ka sa hi. Tuhun ciangin ah leitung paizia ci-in ah pulpit tung khawngah a skirt khawng ahi zongin ah, a puanvang kiangkuang cih khawng ahi zongin ah, tu bangin ah biakpiakna khawng kipia thei mawk hi. Tanglai in ah siampite biakinn sungah a lut, mipite mawh thumsak ding a lut tak ciangin ah a puansilh dan pen a taktakin ah en leng in ah, ei tu laitaka Khristiante nuntak zia dih, puansilh ni ten zia dih zong hong lak na hi gige hi. Tua hi manin ah hih kizep kipuah dan i siam loh manin ah mi tampite mawhna sungah a lutpih kisuak hiau mawk hi. Tua hi manin ah i nuntakna Khristian na hih leh kizep kipuah zong siam kul a, mate, a den a i cih sa mah bangin Topa kammalte zong hoih taka sim a, kongman a i nuntak dih pen, Lai Siangtho sim a i nuntak dih pen hih Khristian khat i nuntak zia ding hi ci-in ah i theihsa banah a kiphawksak kik hi hang. Hih lai mun santakah David kumpipa pen hih zahta maw, mi zi tawh maw, mi that, siang gen le a man lote ci pa, mi zi sih theih nadingin ah, a ciangcian ci ni, tu bangin ah gamtang hi. Pasian i deih lo, Pasian thukham tawh a kituak kilkel lo mawhna lianpi hong bawl hi. Ahi hangin ah David tangthu i et tak ciangin ah David pen Pasian lungtuakpa cih khat min ngah hiau mawk ahi. Bang hangin ah Pasian lungtuakpa kici ding hiam? Hiah Samuel nihna a lian 22, a neu 24na sungah en suk le hang in ah, a Lai Siangtho ngiat in ah hong sim nuam ngei tua maw. Samuel nihna a lian 22, a neu 24 pan a neu 3 sung khawng hong sim suk ning in ah. David phatna late 24 pan hong sim ning hi. A mai-ah paubanna ka nei kei a, mawhna ka bawl kei hi. Topa in ka thumanna tawh kizui le ama muhna a ka sianthona tawh kizui-in pahtak man hong pia hi. A muanhuaite tungah na muanhuaina kilak a, a kawkbang lote tungah na kawkban lohna lakin a siangtho tungah na sianthona na lak a cin. Hih lai-ah David phatna la Samuel nihna a lian 22, a neu 24 pan hi. Hih bangin ah David i phatna la kimu thei hi. Mawhna hih zahta a, mate, mawhna lianpi hih zahta a bawl pen hih bangin ah, mate, kampau ci ni, Pasian lungtuak mipa cih min a ngah theihna pen bang hiam cih leh a kisikna maw, Pasian tungah David mawh hi, hih dan mawhna khelhna, thukham palsatna tampi tak a neihnate sung panin ah David kisikin maw, David kisikin ah mawhna bawl kik hi, kisikin hih bangte sem kik hi cihna pen kimu kik nawn lo, kithei kik nawn lo ahi ve. Tua ahih manin ah David pen mawh hi, khial hi. Ahi hangin ah a man kisikna pen a man nei hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna ah i mawh theih nadingin ah Pasian in ah dawimangpa in ah lampi tuamtuam tawh hong zawl ding hi. Khat veivei mawh zong kimawh thei, kikhial thei hi. Ahi hangin ah a man kisikna tawh Topa kiang i zuat kik ding. Kisikna le kiniamkhiatna tawh ama kiang i zuat kik ding pen Topa i deih le Topa i lunggulh bek tham loin Khristian khat i nuntakna ah i neih ding nuntak zia na hi hi. A thumna ah nasep hoih sepna tawh nungta ding ci. Khristian nuntak zia i cih pen nasep hoih sepna tawh nuntak ding. Galatia lian 6 a neu 10na sungah, Galatia lian 6 a Lai Siangtho ngiatin sim nuam i ngei tua zong. Galati a lian 6. Galati a lian 6 a neu 10na maw. Galati a lian 6 a neu 10na. Tua ahih manin hun hoih i neih sungin mi khempeuh tungah na hoih sem ni, a diakin thu um innkuante tungah sem ni ci Paul in ah. Khristian nun, Khristian khat i hihna tawh i gamtat i luhek zia ding pen nasep hoih sep ding pen i tavuan na hi hi. Khatvei lai in ah ci, lawmta khat khualzin hi ci, khualzin lam a paipai, lam a paina ah bang thu kikum toto, kikum toto in ah a tawpna ciang bangteng kikum hiam thei lo mate. Hong kikamtam, hong kinial uh in ah, a khat pa in ah a lawmpa i pang hong vetsak mah hi. Mun khat ah sehnel omna gun, gei gun piau khat khawng hi ding ve. Tulai ah hong khawl in ah, sehnel tungah bang hong at hiam cih leh, tua a lawmpa, pangbet a thuak pa in maw, pangbet a thuak pa in ah bang hong gen hiam, bang hong at hiam cih leh, sehnel tungah, tuni ka khualzinna uh ah ka lawmpa tawh kam kinial in ah, maw, ka lawmpa tawh kam kinial in ah ka pang hong beng hi ci in ah sehnel tungah at hi. At khit tak ciang ah khualzinna hong zom to in ah, mun khat ah lui gei gun piau gei mah khat ah hong tawlnga in ah, tulai ah hong khawl in ah, hong kisil in ah, tu bang in ah hong om hi. Hong kisilna ah, a tua den a pangbet a thuak pa pen mah in ah, a tui a kisilna pan un ah hong kivat in ah hong cimawh peuhmah hi ci ve. Tu panin ah a lawmpa a honkhia ding in ah va pai in ah, hanciam takin ah a va hotkhak tak ciangin ah hong honkhia zo hi. Hong hotkhiat khit tak ciangin ah lawmpa zong lungdam lua, lawm lungdam mahmah ing ei ci in ah lawmpa kiangah lungdam ko bek tham lo in ah, tua a omna mun uh a suang tungah a lungdamna pen, tuni ka lawmpa tawh ka khualzinna uh ah cimawh in, ka sihna ding dinmun panin ah ka lawmpa in hong honkhia in ah, tui kiat ka kiat dingna panin ah ka lawmpa in hong honkhia in ah ci in ah suang tungah hong at hi ci. Hih a muh tak ciangin ah lamdang sa. Tua a honkhia pa in ah bang ci hiam, lawm, bang hang in ah den in ah na pang kong bek in ah sehnel tungah ka lawmpa tawh ka khualzinna ah ka lawmpa tawh kam kinial in ah ka pang hong beng hi ci in sehnel tungah na at a, tu in ah na cimawh a kong hotkhiatna pen hih suang tungah bang hang in at sese na hiam ci in ah a dot tak ciangin ah a lawmpa in ah, mi tungah i lungkim lohnate, i hehnate pen sehnel tungah at i cih tak ciangin ah, sehnel tungah at na in ah, maw, sehnel tungah at na in ah, huih khawng nung in tui khawng khan tak ciangin ah a manlang in ah bei in ah kimu nawn lo. Suang tungah i ciapteh tak ciangin ah bang ci, suang tungah pen mual mang ngei nawn lo in ah a tawntung a kiciam pen hi. Tua ahih manin ah nasep hoihna i cih pen a tawntung ah nang zong mang ngei khin kha pial dih teh. Mi tungah nasepna hoihte khempeuh pen a tawntung ah nasepnate in ah mangngilh ngei nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah nasep hoih pen kiciamteh a, thu hoih thu siate khempeuh i maimansak ding pen nakpi takin ah Khristian nuntakna ah thupi hi ci in ah, kiphawksak kitheisak nuam hi hang. Gentehna khat hih lai-ah a tawpna hong gen lai ding. Hih nasep hoih tawh kisai mate. 1892 kum Paul in ah ci, Stanford University ah thupiang khat, sang naupangte, sang naupang nih pen a sang kah nading uh sum nei lo in ah bangci bangin ah hong vaihawm hiam cih leh, shokuai khat bawl ding in ah hong vaihawm in ah, hih a shokuai bawlna uh ah, music tum siam pen sap kul, music tum siam khat, a keyboard tum ding khat a cial nading uh pen dollar 2000. Amau pen a sang kah nading uh sum nei lo in ah sum zon nading a na bawl na hi hi. Ahi hangin ah a tomin gen suk leng hih, a sangkah na dih uh a, a sumzonna uh, a ticket zuakna uh pen bangzah ngah hiam cih leh 1600 bek ngah hi. Dollar 1600 bek ngah. A supuai uh hong bawl, hong bawl in ah, a supuai a guitar tum siam a cialpa uh pen a piak dih uh 2000. Ahi hang amau sum ngah pen dollar 1600 bek hi. A music tum siampa a piak dih nangawn uh cing lo in ah, tua bang in ah lungkham in ah a om laitak un ah ci. Hih a music tum siampa in ah hih thu a theih tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, hih 1600 zong hong pia kei un la, na sangkah na dih un ah hih bangin ah zang un ci-in ah, tua music tum siampa in ah gen in ah, tua tangval note gel zong a sangkah na dih in ah deihtakin ah hanciam to in ah sangkah to in, a tawpna ah a tomin gen to in ah, thu a cingin gen leng saupi takin ah, a tawpna ah sang hong kah to, hong gualzo to in ah, a gam uh Prime Minister dinmun ci ni, hong suak to uh hi. Tua hun lian laitakin ah hih music tum siampa hih lan, amah pen London mite hi in ah, tulai ah kial nakpi takin hong tung in ah, kial nakpi takin hong tun tak ciangin ah amah zong a gam mite a dih in ah lunghimawh ahih manin ah bang ci hiam cih leh, gam khat ah, US ah ci, Chicago ah maw, hih lai hong khak in ah, a cihmawhna, a hamsatna tawh lai khak in ah, tua bangin ah huhna ngetna lai hong ten hi. Hong ten tak ciangin ah hih Chicago ah Prime Minister pa in ah a thugenna, a lai thukikna, a lai khak a na sim tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, huh, a zak phet in ah huhna pia kik pah, mate a kitangsapnate huh pah. A muh tak ciangin ah amah zong lai thukik in ah nakpi takin lungdam hing, mate kong huh ngetnate hih bangin ah hong huh na hih manin ah ka lungdam hi ci-in ah a gen kik tak ciangin ah tu Chicago Prime Minister pa in bang ci hiam cih leh, lungdam koh kul lo hi. Sangkah na dih nei lo in ka hamsat mahmah laitakin ah, nang zong mate ko a dih in ah, nang kong piak dih 2000 a kisam pen 1600 bek ka neihna pan un ah, na sangkah ni ding zang in ci-in ah, nong huh nong panpihnate nang bel na thei kei zong ko tu dongin ah mangngilh lo in phawk tawntung hi ung ci-in ah gen kik hi. Tua ahih manin ah na hoih i sepna, Khristian nuntakna ah na hoih i sepna tawh, maw, na hoih i sepna tawh ma i pan ding, hih pen Khristian nuntak zia hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna, Khristian nuntakna ah a kisam bulpi in ah bang hiam cih leh, nai 2 bang sat pal ta in ah, bang hiam cih leh, Khristian khat i hih leh upna tawh nuntak ding. A nihna ah kisik ding. Bang hiam cih leh leitungah kinungta lai. Ahih manin ah mawhna kibawl thei. Ahi hang mawhna i bawl, i kisik tak ciangin ah bawl kik kik ding ci nawn lo. Pasian lungtuak a ngah David in pen a mawhna bawl khakte kisik in ah bawl kik nawn lo ahih manin ah Pasian lungtuakpa ci-in ah min za khat na ngah hi. Tua ciangin ah nasep hoih sem ding. Khristian nuntakna i thugennate sangin ah i sepkhiatna in ah Pasian mi na hih lam pen mite in ah hong tel zaw ding hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna nasep hoih i sep ding pen Khristian khat i nuntakna a kisam bulpi pen hi. Tua ciangin ah a thu in gen sung nawn kei ni. Khristian khat i hih nak leh launa, linna, dipkuatna, patau pah lo ding, lau pah lo ding. A Lai Siangtho mun sim nawn kei ni mate. Proverb, Paunak a lian 3 a neu 25, 26 ah kimu thei ahi ve. Paunak a lian 3 a neu 26 ah mate. Khristian khat in ah lau pah lo ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in i tawpna ding hih Lai Siangtho sim ning ei. Tua ciangin ah i hunte khak bawl ni maw. Paunak a lian 3 a neu 25 le 26. 25, 26 na sungah bang ci hiam cih leh, A lian 3. 25, 26 Kha Lai Siangtho chapter. Kei deih tawh kibang ken hih panin ah hong simsuk kik ning ei, kong sung panin ah. Khristian khat i hih nak leh lau thawng baih cih pen Khristian nuntak zia hi lo hi ci-in ah Paunak sungah Topa kammal in hong hanthawn maw, hih lai-ah 25, 26 na sungah migilote tungah huihpi bangin siatna a tun ciangin nang na lunghimawhna ding bangmah om lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a muanhuai in nang hong kem ding a, siatna hong tuaksak lo ding hi ci. Hih pen Topa kammal hi mate. Khristian i hih nak leh dip kop ah, lau pah cih bangin ah i om het loh ding pen, i om loh ding pen Topa deihna hi a, lau baih, lau thawng baih cih pen Khristian thu um mi khat i gamtat zia ding hi lo hi ci-in ah, Topa kammal in ah hih a diakdiakin tu laitak bang hih Covid sungah mate i dip kop baih. Gentehna tu laitak bang kakuaisi kisun hi ve. Kakuaisi pen hih Sinovac bang ngaihsun leng hih tampi takin ah mate Sinovac bang pen hoih lo hi ci-in ah mi tampi takin gen ahi ve. Ahi hangin hihte pawl te khawng pen lau pah ding hi lo. Mate patauh pah ding hi lo. I lungsim sungah bang koih ding hiam cih leh hih lauhuaina sung, aw, hih ka zatui kisut pen kei a dingin ah Topa'n kidalzawhna natnate a dalzo zatui hong suaksak ding hi. Mate cih bangin ah Khristian khat i nuntakna lau pah ding hi lo a, upna tawh i kalsuan ding, lauthawn pah ding hi lo cih. Tua teng tawh tuni a kihanthawn hi ni in ah, tuni a i kihanthawnnate tungtawnin ah a hoih sunsun kammal nih le thum a om leh a kuamah tek a nuntakpih siam dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia suk ta hen. Lungdam ei. Hun zawk lungdam kohna hong nei suak pah ni maw leh. Halleluiah, na nungta tawntung kong bia ka Topa Pasian. Tuni in ah kicing het lopi mah, mawhna khelhna tawh kidim keimah na tapa in ah hih bangin nang sak masa pan i siangtho nangmah kammalte pulak theihna bek tham lo in ah hunte lai-a kipan ahi zongin bangmah buaina hamsatnate om het lo in ah patpan a zatawp dong nong zawhpihnate hangin ah na tungah lungdam kong ko hi. Hih hun sungah Topa ka pulak khiat kammalte Topa a hoih sunsun a om leh, aw, Khristian nuntakna sungah ka nuntakpih theih ciat nadingun, aw, hih leitung lauhuaina, lungkhamna, singimnate kawmkal panin ah nangmah sungah ka thalakna, hun nunung a dingin ah Topa nangmah sungah citak semsem a, nangmah deihna banga nuntakna thak ka ngahna kammalte uh nangmah nong suaksak ngiat ding lunggulhin, hih hunte nong kawl zawhpihnate hangin lungdam ko kawmin, ka masot ding uh mailam ka nuntaknate uh ah Topa nangmah a hoih pen, nangmah deihna banga gualzawhnate tawh nong matut tawntung ding utin leh, hih bangin ah mailam ah zong Topa, hih bangin Zoom bang ciang bek hi lo in ah Topa, nangmah biakinn siangtho sung mahmah ah Topa, pawlpi mite kimaingatin kimaituahin, nangmah min phatna hun pha khat ka ngah kik mengmeng theih nangin zong Topa nangmah in khuahunte a kipan Topa nangmah in thupha nong piaksak ding leh, kumpite a kipan zong Topa nangmah in kumpi thakte nangmah in thupha nong piaksak a, mite tungah itna le hehpihna a nei gam ukte hi in Topa, mailam ah Topa nangmah hoihnate a mu semsem na tanote ka suah theih nang leh, Sabbath nite hih bangin siangtho nuamtaka a zang thei tawntung dingin na tate thupha nong piaksuk ding utin, nong zawhpihna sate lungdam ko kawmin mailam ka nuntakna